So, hai, selamat datang ke Laksa Fa'o Jiwa episod untuk minggu ini. Nama saya Denny, saya daripada Kuching Campus Ministry, iaitu salah satu macam PYM, macam kaya semua, tapi dia lebih tertumpu kepada student-student campus. Tapi ya, kami juga serve untuk semua orang lah, tidak semestinya budak campus saja dan universiti macam tu, ataupun politeknik, ataupun apa-apa saja. Okay, so apa yang saya akan sharing pada hari ini adalah lebih kepada macam mana saya dapat satu peluang tu, itu peluang turning point di mana saya jadi daripada seorang umat biasa kepada seorang servant. Okay, so macam okay lah, mesti kamu orang pernah kan macam rasa mau serve tapi ada satu gangguan di fikiran, macam kamu rasa macam tidak layak, betul, takut tidak diterima, ataupun takut juga akan perangai-perangai nakal kita tu yang bermasalah akan menyusahkan orang lain, and takut juga kalau kita buat silap and then akan kena tegur, dan lepas tu rasa down macam tu kan. Dan mungkin yang paling mengganggu adalah bila kamu masih terjerat dengan kisah silam. Maksud saya, kesalahan yang lama, dosa yang lama yang kamu pernah buat, dan disebabkan benda tu masih menghantui kamu, dan kamu rasa macam, oh, saya rasa saya tidak layak join mereka ni sebab saya pendosa dan mereka adalah orang yang baik-baik belaka. So biar saya ceritakan. So macam mana kisah saya daripada seorang yang sangat nakal. Ya, saya sangat nakal. Macam kawan-kawan saya kenal saya lah, even dekat church pun kenal saya memang banyak cakap, annoying sikit. Dan juga nakal. Ya, nakal tu daripada zaman sekolah lah. So saya cerita daripada zaman sekolah dulu. Saya tak lah cakap saya aktif, tapi saya selalu join aktiviti YCS yang Christian student di sekolah, di mana dia macam gathering dengan student-student. Lepas tu ada juga camp. So paling saya minat pergi camp lah, sebab saya boleh campur dengan sekolah lain kan, saya boleh jumpa lebih ramai kawan. So tapi semasa saya di sekolah, saya adalah satu budak yang bermasalah sikit. Ya, bermasalah lah. So saya sangat tidak rasa macam saya akan diterima, dan saya pun rasa kalau saya cikgu, di mana dulu saya pernah macam rasa macam kenapa cikgu tak pilih saya, tapi lepas saya dah sedar kan diri saya dulu, sekarang lah macam saya dah sedar apa silap saya, dan saya rasa macam okay, saya memang layak tidak dipilih. Kalau saya dipilih, saya tahu apa akan terjadi organisasi tersebut. And ya, kita jangan blame kisah silam kita, sebab daripada kisah lampau kita itu, di sanalah kita berubah jadi seseorang yang lebih baik dan kembali ke dunia itu balik. Okay, so ya, saya harap cikgu saya tengok dalam video ni. Dan cikgu ICS saya harap dia tahu siapa diri dia. So saya memang macam saya diberi peluang sebagai warden untuk sekolah saya, sekolah Katolik. Jadi setiap hari Jumaat first month kami akan ada satu misa, First Friday Mass, dan saya jadi seorang warden lah, warden untuk student St. Joseph dan St. Teresa. So tapi saya rasa macam saya tidak diberi peluang, sebab saya mau jadi macam AJK macam tu dalam OSS. Tapi mungkin juga sebab kelakuan dan sikap saya tidak dibagi. Tapi syukur, sebab disebabkan benda tu terjadi, saya sekarang cari peluang lain, dan saya serving dalam campus ministry dan youth lain lah sekarang. And bercerita balik pada sekolah, di mana disebabkan benda tu saya macam tidak dipilih oleh cikgu, saya rasa macam frust lah, memang saya kecewa, sebab apa yang buat saya tidak akan pilih macam tu kan. Benda tu selalu bermain dalam fikiran. Then saya rasa macam almost give up. Saya tak give up dengan Tuhan, tidak, tapi saya rasa macam give up mau jadi seorang servant. So saya dah keluar daripada St. Joseph, keluar dari sekolah menengah, dan saya terlibat satu masa saya bekerja untuk 1 tahun masa umur 18.
And then pada umur 18 tu tiba salah seorang kawan saya ajak saya last minute untuk join KYD 17. Hari ni due date, dan hari ni juga dia suruh saya join. And dia siap pinjamkan saya duit sebab saya tak bawa duit masa tu. Then saya bank in lah kepada dia. Then saya terus register untuk KYD 17. And masa tu KYD 17 saya jumpa dengan kawan baru. Dan mereka bukan daripada Kuching, mereka daripada Politeknik, tapi student daripada Miri dan juga Bintulu. So saya bergaul dengan mereka. Saya pergi ke satu kampung. So masa tu adalah outreach yang sangat best. Masa KYD 17 tu kami pergi ke satu kampung dan saya bergaul dengan mereka. Mereka ajar saya lebih pada pasal agama, pasal Tuhan. Even daripada deacon masa tu, dan sekarang adalah father. Father apa. So daripada sana kan saya terus bergaul. And then sampai bila saya dah on the last day, mereka beritahu dengan saya, Denny, cubalah kamu join Politeknik, sebab kami di Politeknik ada Policat, iaitu salah satu, iaitu macam kelab student Christian yang Katolik untuk yang ada di Politeknik lah. Jadi saya pun okay, saya memang dah register dengan Politeknik dan saya akan masuk untuk bulan Disember. Mereka dah intake bulan Jun. So saya jadi junior mereka lah satu semester. And then semasa di dalam Politeknik tersebut, saya dah habis kerja bulan 11 dan saya masuk poli. Dan mereka terkejut tengok saya sebab mereka fikir saya bermain-main masa saya cakap masa tu bulan 9 tu, masa KYD 17. Dan saya pun berjumpa dengan mereka dan mereka cakap, okay, dia ni masuk, so ini peluang yang baik untuk kita sama-sama serve. Dan saya sangat happy sebab saya dah diberi peluang, macam mereka terima saya. Sebab itu macam first time saya sangat diterima untuk join event camp and organize camp semua. And then peluang ini adalah salah satu, macam saya grab satu peluang. Dan peluang seterusnya ini yang betul-betul ubah hidup saya, di mana Policat perlu hantar wakil untuk meeting KCM. Masa tu saya just kosong, saya baru masuk, saya tak tahu apa-apa pasal agama, pasal Tuhan. And then to be honest, saya pun tak tahu pun apa itu Holy Trinity semua, sampailah saya join KCM. So masuk saya dalam KCM meeting tu, saya terpaksa, mereka minta saya tu lah, wakil untuk mereka, iaitu mereka untuk presiden dalam semua kampus di Kuching. Tapi saya bukan AJK juga di Politeknik, tapi mereka just ajak saya dan saya join. Dan tiba masa tu Jun election untuk komiti baru. So tiba macam ada satu suara cakap dengan saya, okay Denny, inilah peluang kamu. Kalau tidak sekarang, bila lagi kamu nak mengenali Tuhan dengan lebih dalam? So saya macam okay. Tiba saya rasa macam tergerak hati, cakap okay, saya rasa saya mau cuba jadi presiden. Dan okay, mereka tu cakap, okay, kamu jadi presiden. Dan tiba saya sampai ke rumah, saya tu fikir, betulkah tindakan saya ni? Tapi of course lah, kamu akan ada dilema for few days. Lepas tu tapi lepas saya masuk KCM, memanglah saya akan buat silap, saya akan kena tegur oleh masa tu Kak Lucy dengan Kak Dina. Siapa yang dengan kaya memang kenal lah macam strict mereka tu. So saya selalu buat silap, saya kena tegur. Tapi thanks God, sebab mereka berdua dan juga Kak Maria yang masuk masa tu, baru masuk. So kira macam saya dengan Kak Maria sama-sama masuk lah. So mereka tegur saya, ajar saya. Sampai sekarang saya dah, daripada zaman Kak Lucy, Kak Dina, saya pergi ke zaman Julian, Kak Maria dengan Father Ramon. Memang masa transition tu memang ada perubahan lah cara serving, tapi saya dapat catch up lah. And saya banyak buat silap pun, tapi daripada kesilapan saya belajar dengan lebih banyak. And then saya tahu macam apa betul saya buat, macam mana mau organize. Dan sekaligus apa yang saya belajar pada KCM, saya apply dalam hidup, dan juga dapat saya apply dalam benda-benda lain, macam life, dalam management, dalam university, college macam tu. Sekarang berada di college. So sekarang pun saya jadi ketua kelas dalam college, tapi lebih rumit lah yang tu, sebab dia banyak perkara yang nak buat. So tapi dalam masa saya di KCM, saya jumpa orang ramai. Lepas tu saya jumpa dengan ketua-ketua PYM. Masa tu saya adalah paling muda. So memang janggal rasa dia, macam kamu paling muda, yang lain semua kamu tengok dalam umur 25 ke atas.
Jadi kalau rasa malu dah tak, rasa awkward macam tu. Rasa macam, okay, saya pun kecil, bagus saya diam masa meeting besar. So, mereka kan tiba mereka tujukan soalan kepada kamu macam, okay, saya akan cuba lah apa saya boleh, okay. Dan saya bagi idea lama, saya dah belajar lebih banyak. Lepas tu jumpa mereka, and then saya dengar sharing mereka pasal macam mana mereka manage mereka punya PYM. Dan sana juga saya belajar, and then saya dengar juga kisah-kisah. Lepas tu saya mula serving, saya jumpa lebih ramai orang kan. And then macam mana bila mereka cerita pasal kisah mereka, then kamu akan sedar yang betapa saya dulu saya rasa macam saya buat dosa yang sangat besar, padahal ada orang lain ada mengalami masalah lebih besar dan mereka jadi seorang servant. Dan saya macam, wow, kalau mereka dapat, kenapa tidak saya? Maksudnya macam kalau mereka pernah mengalami the deepest pain dalam life mereka, tapi sekarang mereka jadi seorang yang sangat, kalau kamu pergi ke gereja tu kan, satu gereja kenal dia, macam tu lah kira dia. So dari sana saya macam, okay, saya cuba ambil semua ajaran dari mereka kan. Lepas tu saya dengar luahan, lepas tu saya pergi ke camp sini, lepas tu sharing. Dari sana kamu akan lebih mengenali pasal diri seseorang, and diri kamu juga lebih mudah cakap apa silap yang pernah kamu buat dan apa yang telah kamu pelajari. Dari sanalah kamu akan lebih belajar. So bagi siapa-siapa kat luar yang rasa macam kamu tidak layak semua benda tu, mungkin masa sekarang bukan masa kamu. Mungkin dalam umur sekarang bukan masa umur kamu, tapi dalam one day mungkin lebih daripada usia kamu sekarang. Dalam 2 to 5 years kamu akan dapat serve, and kamu dapat bagi peluang macam saya dapat. Saya convert peluang itu jadi something yang meaningful dalam life saya, and then dia ubah daripada mana kamu yang Saul to Paul. Just grab the opportunities, jangan lepaskan, and then belajar daripada mistake, and teruskan banyakkan berdoa. Sebab saya tidak bohong, memang banyak stres yang kamu akan hadapi masa serving dan sakit juga, tapi masalah kamu akan dipermudahkan oleh Tuhan juga. Itu yang saya alami selama ni. Dalam banyak-banyak masalah, kamu dengan masalah kawan, ini kamu jadi seorang yang lebih memahami orang, penyabar. Di mana saya dulu panas barat, tapi sekarang jauh sangat penyabar di dulu. And you'll be a better person bila kamu dengan Tuhan. So itu saja dari saya for episode Laksa Power Jiwa, and harap jumpa lagi dalam episode seterusnya kalau dijemput. Dan kalau saya dapat fikir apa saya mau bagi tahu. Okay, bye bye.